Den siman ku a pasa, dos kaso den korte a hala mi atenshon. E promé kaso tabata e kaso di Amsterdam Manor kontra gobièrnu di Aruba. E di dos kaso tabata un grupo di NGO's kontra gobièrnu i un desaroyador di un proyekto na Savaneta. Dos kaso diferente. Un kos si ku ta similar òf ku tin un nexus ta ku den e kaso di e NGO's-nan kontra isla, den e kaso di Isla de Oro, e huristanan di gobièrnu, e procesgemachtigde Emerencia, na un sierto momento a wraak e rèchter. Ora bo ta wraak un rèchter durante e tratamentu di un kaso ta signifiká ku bo ta haña, bo ta di opinion ku e hues pa un òf otro motibu no ta imparsial mas. E momento ku esei pasa, bo tin ku e hues tin ku suspendé e kaso i manda e petishon einan pa un wrakingskamer, pa un grupo di hues ku no ta esun aki bai disidí ariba e petishon i bai evaluá esaki. E grondenan pa pidi wraking ta limitá. Den e prosèsverbal nos por a lesa ku e motibu ta ku e emerensia a haña ku òf gobièrnu di Aruba a haña ku e hues no ta imparsial dor ku e hues hasi un komentario ku e ta konosí ku na mas ku un okashon gobièrnu no ta kumpli ku sentensianan di e hues i ku por lo tanto un dwangsom tin bia ta na su lugá. Esei tabata e motibu. Den e kaso kontra Amsterdam Manor, e mesun departamento di gobièrnu, koleganan di señora Emerencia, a para einan i a konfirmá loke nos tur sa a kaba, gobièrnu na mas ku un okashon no a kumpli ku sentensianan ku korte a dikta kontra gobièrnu. Sentensianan ku no solamente tabata sentensia kontra gobièrnu, pero tambe unda korte a hañ'é forsá ta pone dwangsommennan kontra pais Aruba pa asina pusha i obligá pais Aruba pa kumpli ku e sentensia. No solamente e dwangsomning a wòrdu poní, pero Amsterdam Manor a haña su mes forsá tambe pa kobra e dwangsommennan. Loke mi ke ilustrá ta ku di un di un di un banda gobièrnu den korte eigenlijk por bisa ta rabia ku un hues, ke wrak un hues pasobra e sugerensia ku e ta imparsial pasobra el a komentá ku gobièrnu no ta kumpli, ta konosí ku gobièrnu no ta kumpli ku sentensia tur ora. I di otro banda gobièrnu ta para den korte i ku kara seko bisa ta bèrdat nos no a kumpli ku e sentensia. No solamente departamento hurídiko a konfirmá esei, direktor di DOE tambe tabata presente i tambe a konfirmá ku no a ku no a kumpli ku e sentensia. Aki un par di siman nos tin sentensia den e kaso di e kaso di Amsterdam Manor. Aki un par di dia nos lo tende si e wrakingskamer lo wrak e hues òf e delogeenan. Nos lo haña sa pronto. Mi predikshon ta ku e petishon pa wraking lo wòrdu rechasá. Esaki ta un komentario legal.